Belai no hambai. Puila o hambai yapharnai ang chini Sir Mithun Debbarma ni twidulmung bai. Hwnkhe chini Kokpin Tiprasa channel o nugwi bo ano belai khe kharokjagwi, mane, onek khe ano try khaijak. Khe try khaimang, khaimang, khaimang tini swk jora bini twidulmung bai chini Tiprasa Sengkrak Motha, mane, chini dara mung tamo swk Ronen Debbarma bo ano kha bai khu bai, kha gwnang, kha kwrak bai khe, poito kwrak bai khe phaiwi bo ano chubanani bagwi phaijak borok. Bini loge o tei masa tongo, ang aswk mung mention khai manliya. Hinkhe belai khe kha ang tongthokjak. Bwkha le mayung kana muchungo, kwpal khe kana se riya, hinkhe kwpal le swila se hinkhe tamo khainani. Chawi cholai ma tongo. Mung, bumung khe tamo nini? Keshav Kumar Tripura. Ha? Keshav Kumar Tripura. Keshav Kumar. Tripura. Tripura. Ar nini cherani bumung khe? Monita Tripura. Monita Tripura. Ar nini loge song kwrwi da? Ani loge song 2018 lockdown ni kisa swkango mwtai chalangkha. Oh. Hinkhe aboni yagulo ani chwraino ang chikon tiya ma rwmani. Rangkhok puisa kwrwi bai kosto khai phano tobo pusiwi ang buino riliya. Tobo ani loge toni. Hinkhe toni. Nini cherai bwswk pore? Tabuk two o pori. Class two o bo school o? Khumpui Academy o. Bo jaga omo? Omo Jirania. ADC ni da? Khumulwng ni? Khumulwng ni ADC. Hinkhe tabuk khe suti o de tong? Tabuk khe suti o tong. Hinkhe nwng bahai rok khe cha? Hinkhe ang tabuk o bata rok khokha khonwi manjago. Hinkhe chukya chukya hinkhe to kunu somoyo train rogo thangwi bwkha rok ma saio. Hinkhe abo bai no hai tuktak tuktak chawi cholai ma tongo. Mung, bumung khe tamo nini? Keshav Kumar Tripura. Ha? Keshav Kumar Tripura. Keshav Kumar. Tripura. Tripura. Ar nini cherani bumung khe? Monita Tripura. Monita Tripura. Ar nini loge song kwrwi da? Ani loge song 2018 lockdown ni kisa swkango mwtai chalangkha. Oh. Hinkhe aboni yagulo ani chwraino ang chikon tiya ma rwmani. Rangkhok puisa kwrwi bai kosto khai phano tobo pusiwi ang buino riliya. Tobo ani loge toni. Hinkhe tonikha thik ase, tobo ani chwraino ta bwtwi khe kolok kotor swnamnai, bwtwi khe bini life no change khaini manai. Abono twi kisa uanama o kwlaijak, aboni bagwi joto nai tongnai takhuk bukhuk rok phano mankha hinkhe help khainani bagwi koijao ta. Hinkhe nwng oro saichung no tongo? Saichung no. Obo khe sabo rikha nono? Omo de? Omo khe to mane kebo riya hai phano chini borok mang ba khe officer kotor rok khe borok nuk phano kunu saya hai tongra kha. No, oro tong kha ta na? Khe mo bobisot, mo to bobisot bolte ya, mo to bwskango no change khai binai, kwtal khai binai. Nini para khe boro, asol para khe? Asol para khe Purno Kumar. Ha? Rajdor Purno Kumar. Amo biyang Samuno? Samuno constituency. Manipur o bisingo ta amo, o hachugo si. Aro ni MLA ba MDC, Sombulal. Sombulal song bai malai khe na? Sombulal song bai malaijak, malai borok bo je khaima moto borok bo help khaijak. Age o ani chwraini buma hamya khlai phuru ta. Aphuru rogo 2018 ni tei malaijakya kunu kok bo sajakya ta. Tamoni cherai bom hai problem no tong sakari? Problem tongma hwnkhe ani chwrai abono tabuk bui hai ang bo kolok kotor swnamna muchungmani kha bai ta. Hwnkhe bo se bwkha le mayung kana muchungo, kwpal khe kana se riya, hwnkhe kwpal le swila se hinkhe tamo khainani. Abo to kunu sanani moto kwrwi kothomani kokno ba. Da, hambai do. Oh, hambai. Cheraini simino mokol nukjakya Keshav Kumar Tripura. Omo hai kheno kaijagwi borjagwi bwsa khoroksa mannamani. 2018 ni swkangno corona lockdown o bihik thwijakmani. Aboni yagulo bwsa khoroksano twiwi nukhung khajakmani mokolbo nukjakya Keshav Kumar Tripura. Phiya bini bwsa twrwk twrwk torwi phaikha, sikla wngwi phaikha, porinani wngwi phaikha. Pori thana bo kwbangma jwngjal, mokol nukyani tei tangwi twiwi bui hai samung humung rok bo khlai maya ni bagwi. Omo hai kheno tini bo twrwk twrwk yang kisa yang kisa sanwi bwsano Khumulwngni Khumpui Academy School o phwrwngwi tongjakmani class two o. Admission wngwi paikha, phiya bini boi khata painani rang mungsa kwrwi. Abono social media o nugwi Tiprasa Sengkrak Motharok thangwi bini bwsani boi tei kolom khata paidrwp chubachu rikha. Tini Ambassa o thangwi tongmano lukurok, norok bo haino mankha khe kisa misa bini bagwi suridi tei chubachu khlaidi, abono koikha bo. Chwng Tiprasa Sengkrak Motha, borokni news chwng omo hai chini Kok Tripura, Kokpin ni news twi nugwi bo admission khlainani chubachu sanjakmani. Hinkhe admission khe kebo chuba kwrwi no bo admission wngkhana. Hinkhe bini boi khata kolom paidrop phano wngtwi hinwi chwng tini Tiprasa Sengkrak Motha joto sengkrak rokno kisa kisa rilaiwi bono 6000 bono chubanani phailaikha chwng. Nini loge sabo tongkha? Ani loge o haba yakarwi phaijak, miyano bo yakarwi phaidrop, haba yakarwi. Hinkhe takhuk Milon Debbarma. Nini khe? Ani bumung khe Ronen Debbarma, as a cashier, TS, Tiprasa Sengkrak Motha. To aboni tei ani slai tola tongnai rokno bo amtwi khe chubagwi chwng khalai manthung chini Tiprasa kha gwnang maya gwnang rok hinwi uansuk kha ta. Hinkhe belai belai hambai. Do, kaham khe poridi. Ang mo hai taka tola thumano khai ri khata roi stabo. Hambai.